Raws li Ntsuam Xyuas Luag hais tias muaj 68 feem pua cov ntseeg uas yog cov txiv neej lees hais tias lawv pheej mus saib cov movie liab qab, muaj 32 feem pua yog cov poj niam. Yog li 68 feem pua txiv neej thiab 32 feem pua poj niam uas yog cov ntseeg no saib movie liab qab qhov twg? Twb yog lawv saib hauv lub xov tooj ntag. Dua li ntawd Xas Tas tseem siv lwm txoj hau kev los tawm tsam peb cov ntseeg dhau ntawm lub xov tooj uas yog ntxias kom peb ua neeg siab heev, liam txim rau lwm tus thiab pheej mus sib cav sib ceg saum huab cua. Muaj qee tug tsis poob rau kev saib movie liab qab tiam sis lawv ho poob rau kev sib cav sib ceg saum huab cua. Lawv nyiam ua plaub ntug saum huab cua thiab nyiam tu plaub ntug saum huab cua. Peb pom muaj qee zaug luag sib cav sib ceg saum huab cua loj heev ua rau thoob plaws ntiaj teb nrog paub. Nyob hauv tej teeb meem ntawd cov ntseeg txawm yog cov uas liam txim heev dua thiab. Paj Lug tshooj 18 nqe 8 sau tias tej lus taug xaiv mas qab kawg li, sawv daws thiaj nyiam muab nqos rau hauv plab ua luaj. Dab Ntxwg Nyoog tab tom siv koj lub xov tooj los tawm tsam koj lub neej. Lub xov tooj yog yam uas niaj hnub no peb txhua tus puav leej txawj siv thiab peb saib lub xov tooj tsuas zoo ib yam li khoom siv hauv peb lub neej, nws yeej tsis muaj tsab peev xwm ua phem tau rau peb. Tiam sis dab Ntxwg Nyoog yeej muaj ib lub hom phiaj rau txhua txhua lub xov tooj uas peb siv ntawm tes. Tseeb tiag lub xov tooj twb dhau mus ua lub voj hlua cuab ntau leej lawm, tsis hais tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg los puav leej nyob hauv dab lub hom phiaj. Yog li peb cov ntseeg yuav tsum ceev faj kawg nkaus. Yav nram ntej lub xov tooj tsuas yog siv los hu xov tooj xws li peb pom thawj lub xov tooj ntawm tes tau tsim tawm xyoo 1973. Thaum chiv thawj luag tsuas siv lub xov tooj thaum muaj kev cheem tsum, tiam sis txhua yam tau hloov pauv sai heev. Txij li xyoo 2007 los lub xov tooj tsis yog siv los hu xov tooj lawm xwb, ua ntu zus lub xov tooj dhau mus ua yam khoom siv tseem ceeb tshaj plaws hauv txhua tus lub neej li lawm. Niaj hnub no peb pom tias lub xov tooj yog kiag ib nrab hauv peb lub neej. Sawv daws tsis yog siv lub xov tooj los hu xov tooj sib nug moo zoo li thaum ntej xwb, tiam sis txhua tus tab tom cia lub xov tooj ua tus pab nws xav, pab nws nyiam, pab nws hlub thiab pab nws ntaus nqi nws txoj kev ntseeg huv tib si. Lub xov tooj tab tom yog qhov chaw uas peb tseg tag nrho peb lub sij hawm rau. Niaj hnub no muaj ntau lub chaw rau peb mus saib tej movie saum huab cua. Yog li cov chaw saib movie no luag tsim tawm los kom rub tau koj ua koj lub neej nrog luag ua ke. Koj nyob ntev saum luag lub chaw saib movie ntau npaum twg ces luag yuav nrhiav tau nyiaj ntau npaum ntawd, rau qhov koj lub sij hawm twb yog luag li nyiaj txiag. Yog li kuv yuav coj peb mus saib txog qhov uas dab Ntxwg Nyoog tab tom siv peb lub xov tooj ntawm tes los tawm tsam peb saib zoo li cas. Tus uas quav xov tooj nws saib nws lub xov tooj loj dua lwm yam, tsis muaj ib yam hauj lwm twg yuav tseem ceeb rau nws npaum li lub xov tooj. Nws tseg tsheej txoos teev los nyob saum huab cua saib tej movie uas tsis muaj qab hau, thiab tej movie ntawd yeej tsis txhawb zog rau txoj kev ntseeg. Muaj 10 yam no yuav qhia tawm tias koj puas yog ib tug neeg quav xov tooj. Ib, txhua tag kis sawv tsees xaum txaj los koj ncaj nraim mus khaws xov tooj kov thiab tsis paub ua lwm yam li lawm. Ob, koj nyob tsis taus yog tsis muaj xov tooj ntawm tes. Peb, koj muaj peev xwm nyob hauv ntsis rau lub xov tooj mus tas tsheej txoos teev. Plaub, koj tej phooj ywg thiab koj tsev neeg puav leej ntuas koj heev vim qhov uas koj pheej kov xov tooj. Tseeb tiag muaj ntau tus tau nplam tej phooj ywg vim qhov uas nws pheej kov xov tooj. Tsib, koj yeej nyob rawv saum huab cua tos saib puas muaj leej twg tuaj nias like thiab sau ntawv rau koj cov duab. Rau, lub xov tooj ua rau koj tswj tsis tau kom koj muaj lub siab tiaj tus los nyeem Vajtswv txoj lus thiab thov Vajtswv li. Koj nthuav Vajtswv txoj lus tiam sis koj yeej saib tsis pom cov npe ntawv sau rau hauv, rau qhov koj lub xov tooj muaj ntau yam suab nrov ceeb toom tsis tseg tuaj rau koj. Qee zaus koj tseem maj thaij duab txog qhov uas koj yuav nyeem Vajtswv txoj lus coj mus tso saum huab cua dua li qhov uas koj yuav saib Vajtswv txoj lus tiag tiag lawm. Xya, koj pheej mus saib tej movie lom zem uas pab tsis tau sab ntsuj plig kom loj hlob. Koj saib thiab luag ib leeg, saib txog ntuj teb tag hmo, saib txog pom kev. Yim, koj tsis muaj sij hawm pw txaus vim kov xov tooj. Yog li ib tag kis koj yuav tsis hnov thiab qhov ntawd yuav ua rau koj tseg tsis tau sij hawm los thov Vajtswv thaum sawv ntxov li lawm. Koj tau nkim koj lub sij hawm thaum hmo thiab thaum tag kis huv tib si li lawm. Cuaj, thaum koj tsav tsheb los koj tseem kov xov tooj. 10, thaum tseem nyob hauv tuam tsev pe hawm tus Tswv los koj yeej kov xov tooj. Yog peb cov ntseeg leej twg tau muaj ib yam twg hauv 10 yam uas hais tas los no ces txhais tau tias peb kuj yog ib tug neeg quav xov tooj. Dua li ntawd yog leej twg muaj tag nrho 10 yam uas hais tas los no ces tus ntawd tab tom quav xov tooj loj heev, nws yuav tsum xyaum tso lub xov tooj tseg thiab thov Vajtswv pab kom nws dim txoj kev ua qhev no. Dab Ntxwg Nyoog tab tom siv peb lub xov tooj ntawm tes los ua cuab yeej rhuav peb lub neej kom peb txav deb ntawm Vajtswv. Dab siv lub xov tooj ua kom peb muaj kev ntxhov siab, kho siab thiab ua rau peb tag kev cia siab. Yog hais tias tus Xatas no nws ntxias tsis tau kom koj poob kev txhaum ces nws yuav muab koj khi cia ntawm lub xov tooj kom koj pheej ntxhov siab thiab tag kev cia siab. Tim thawj Paulus hais hauv 2 Timautes tshooj 3 nqe 5 mus rau nqe 7 li no tias, lawv uas txuj tuav txoj kev ntseeg ntawm lub ncauj xwb, tiam sis tsis lees yuav txoj kev ntseeg ntawm lub hwj chim. Lawv cov ntawd qee leej pheej nkag mus rau hauv luag tej tsev thiab haub cov poj niam uas muaj lub siab ywj fab ywj fwj uas qaug rau tej kev ntshaw ua phem. Cov poj niam no pheej kawm tiam sis tsis nkag siab qhov tseeb. Thaum koj muaj lub siab ywj fab ywj fwj ib yam li cov poj niam ntshaw ua phem uas tim thawj Paulus hais tas los no, ces koj twb nyob hauv dab txoj kev khi lawm, thiab koj yuav yooj yim raug haub ntxias heev. Cov poj niam yuav tsum ceev faj kawg nkaus rau qhov poj niam lub siab tsis tawv, twb vim yog Evas muaj lub siab ywj fab ywj fwj tsis ntseeg ruaj siab rau tus Tswv tej lus, yog li thaum nab los ntxias kom noj tsob txiv hauv plawv vaj Evas thiaj li noj lawm. Twb vim yog Lauj tus poj niam muaj lub siab ywj fab ywj fwj tsis ntseeg ruaj rau ntawm tim Tswv tej lus thiab pheej tig mus saib tom qab, yog li nws thiaj khov ua ncej ntsev. Twb vim yog Yauj tus poj niam muaj lub siab ywj fab ywj fwj tsis ntseeg siab rau ntawm Vajtswv, txawm nkawd lub neej yuav tau koob hmoov ntau npaum cas los Yauj tus niam tsev yeej tsis muab siab rau ntseeg. Txawm Yauj niaj hnub tua tsiaj hlawv fij pub rau tus Tswv los Yauj tus poj niam yeej tsis mob siab los nrog Yauj ntseeg. Yog li thaum Yauj raug tus kab mob phem heev ces Yauj tus poj niam txawm txwv kom Yauj tso Vajtswv tseg thiab tuag mus. Lub xov tooj ntawm tes muaj peev xwm yuav ua rau koj poob kev txhaum ib yam li thaum chiv keeb Evas poob. Thaum koj koj tab tom yuav saib Vajtswv txoj lus ces koj ho mus saib xov tooj, koj tab tom yuav thov Vajtswv tiam sis ho mus saib movie saum huab cua. Thaum kawg koj yeej ua tsis tau yam uas koj xav ua li. Koj npaj siab hmo no yuav mus ncig xyuas cov ntseeg tiam sis ho qhib TV saib. Yog dab Ntxwg Nyoog twb tswj tau koj lub qhov muag, dab kuj yuav tswj koj txoj kev xav. Lukas tshooj 11 nqe 34 hais li no tias, lub qhov muag yog lub teeb ci rau lub cev. Yog koj lub qhov muag nyob zoo, tag nrho koj lub cev yuav kaj nrig, tiam sis yog koj lub qhov muag tsis zoo lawm, tag nrho koj lub cev yuav tsaus ntuj nti. Txhua yam uas peb qhov muag ntsia pom yuav txhawb peb txoj kev ntseeg thiab kuj yuav tawm tsam peb txoj kev ntseeg. Yog koj pheej mus saib tej duab thiab movie tsis zoo, tej ntawd yuav ua rau koj ua xyem xyav txog Vajtswv ntuj. Ntau zaus koj yuav xav hais tias Vajtswv yeej tsis muaj tseeb, twb vim yog tej uas koj saib pom hauv xov tooj tsis tuaj Vajtswv tog. Lub xov tooj ntawm tes yog yam cuab yeej uas dab tab tom muab los cob peb lub paj hlwb kom peb dhau mus ua neeg tub nkeeg. Peb pheej ua xyem xyav thiab ua ntu zus koj yuav pom tias koj tsis tas muaj kev ntseeg los tau, rau qhov yeej tsis muaj Vajtswv. Thaum koj muaj lub neej zoo li ntawd koj yuav ua txhua yam mus raws li koj lub siab nyiam ntau dua, rau qhov tej uas nyob hauv lub xov tooj yuav ua tus tswj hwm koj lub qhov muag thiab kev xav huv tib si. Dab Ntxwg Nyoog siv lub xov tooj los ua kom peb cov ntseeg qaug zog rau sab ntsuj plig. Dab siv lub xov tooj los tab kaum peb kev thov Vajtswv. Dab siv lub xov tooj los tawm tsam peb kom peb tso txoj kev nyeem Vajtswv txoj lus tseg. Dab siv lub xov tooj los ua rau peb poob kev phooj kev ywg kom peb mus ntsib tsis tau tej neeg sawv daws uas yog neeg tiag tiag, tiam sis ua rau peb pheej xav mus ntsib cov neeg saum huab cua uas peb ib txwm tsis paub. Dab Ntxwg Nyoog tseem siv lub xov tooj los txeeb peb lub sij hawm, ua rau peb tseg tsheej tav su hauv ib hnub rau lub xov tooj. Dab Ntxwg Nyoog kuj siv lub xov tooj los ua kom peb tsis mloog Vajtswv lus, ua kom peb ua txhaum. Thaum koj pheej kov lub xov tooj tsheej txoos teev thiab tsis paub tias yuav saib dab tsi thiaj zoo, ces yuav ua rau koj saib mus pom tej yam uas tsis tsim nyog saib. Tej ntawd yog tej uas yuav coj koj mus ua kev txhaum qhev, thiab koj yuav pom tias koj tswj tsis tau koj lub siab li lawm. Raws li Ntsuam xyuas luag hais tias muaj 68% cov ntseeg uas yog cov txiv neej lees hais tias lawv pheej mus saib cov movie liab qab, muaj 32% yog cov poj niam. Yog li 68% txiv neej thiab 32% poj niam uas yog cov ntseeg no saib movie liab qab qhov twg? Twb yog lawv saib hauv lub xov tooj ntag. Dua li ntawd, Xatas tseem siv lwm txoj hau kev los tawm tsam peb cov ntseeg dhau ntawm lub xov tooj uas yog ntxias kom peb ua neeg siab heev, liam txim rau lwm tus thiab pheej mus sib cav sib ceg saum huab cua. Muaj qee tug tsis poob rau kev saib movie liab qab, tiam sis lawv ho poob rau kev sib cav sib ceg saum huab cua. Lawv nyiam ua plaub ntug saum huab cua thiab nyiam tu plaub ntug saum huab cua. Peb pom muaj qee zaug luag sib cav sib ceg saum huab cua loj heev ua rau thoob plaws ntiaj teb nrog paub. Nyob hauv tej teeb meem ntawd cov ntseeg txawm yog cov uas liam txim heev dua thiab. Paj Lug tshooj 18 nqe 8 sau tias tej lus taug xaiv mas qab kawg li, sawv daws thiaj nyiam muab nqos rau hauv plab ua luaj. Muaj dua ib yam uas Xatas siv lub xov tooj los rhuav peb cov ntseeg lub neej, yam ntawd yog lub siab khib. Thaum peb pom luag muaj ntau yam tso saum huab cua uas peb tsis muaj, ua rau peb pheej muab peb coj mus piv rau luag thiab peb cia li muaj lub siab khib. Thaum peb khib li ntawd ces peb pheej ua lub neej ntshaw luag tus. Khiav Dim tshooj 20 nqe 17 sau tias tsis txhob ntshaw luag vaj luag tsev, tsis txhob ntshaw luag poj luag sev thiab tsis txhob ntshaw ib yam dab tsi uas yog luag tus. Yog li feem ntau peb cov ntseeg puav leej raug rau nqe Vajluskub no, rau qhov saum huab cua yog qhov chaw rau sawv daws muab lub neej coj los khav. Thaum peb pom lawv muaj txhij txhua li ntawd ua rau peb pom tias cas yus tus no ho tsis muaj yam ntawd, thiab lub siab ntshaw no yuav coj peb mus ua txhaum. Kuj muaj qee tug muaj kev ntseeg dua thiab coj tau zoo dua rau qhov nws tsis mus saib tej movie hauv xov tooj. Txawm li ntawd los Xatas yeej xav ntxias kom txhua tus huv si puav leej nkim lawv lub sij hawm rau lub xov tooj thiab nkim lawv lub sij hawm mus pov tseg. Xatas tsis xav kom peb cov ntseeg siv peb lub sij hawm muaj nqis ib yam li tau hais hauv phau ntawv Efexus tshooj 5 nqe 16 tias nej yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nqis, rau qhov niaj hnub no neeg ua phem kawg li. Yeeb ncuab tsis tas yuav ntxias kom peb poob kev txhaum thiaj li yog ua txhaum. Dab Ntxwg Nyoog tsis tas yuav ntxias kom koj mus deev luag poj luag txiv, tsis tas yuav ntxias kom koj mus ua tub sab, tiam sis tsuas yog dab Ntxwg Nyoog tuav tau peb cov ntseeg cia kom peb pheej tsis txawj loj hlob rau txoj kev ntseeg xwb ces peb twb swb lawm. Yog li tsis txhob pub koj lub neej nkim dawb dawb pov tseg. Vajtswv txoj lus sau hauv phau ntawv 1 Kauleethaus tias yog leej twg tes hauj lwm kub hnyiab lawm, nws yuav tsis tau dab tsi li, nws yuav dim ntag, tiam sis tsuas dim li tus uas khiav dim hauv hluav taws los xwb. Thaum peb mus txog ntuj ceeb tsheej, tus Tswv yuav muab nqi zog rau peb raws li tes hauj lwm uas peb tau ua. Qhov no Vajluskub tab tom hais txog nqi zog ntawm cov ntseeg, tsis yog hais txog cov tsis ntseeg. Yog li Vajtswv txoj lus sau tias muaj ib txhia kuj yuav dim thiab, tiam sis tsuas yog dim kom tsis raug poob ntuj tawg. Tseeb tiag lawv yuav tsis tau txais nqi zog dab tsi li. Thaum ntawd muaj ntau leej yuav khuv xim lawv lub neej thaum nyob hauv ntiaj teb heev, rau qhov lawv tau nkim tas lawv ib tiam neej dawb dawb pov tseg lawm. Yog li ntawd yuav ua li cas peb cov ntseeg thiaj yuav tsis nkim peb lub sij hawm? Peb yuav tau muab lub sij hawm uas yav tas los peb pheej kov xov tooj hloov los saib Vajtswv txoj lus. Yog hais tias yav dhau los koj tau kov xov tooj mus txog ntuj tag hmo, ces txij no mus koj cia li nyeem Vajtswv txoj lus mus kom txog ntuj tag hmo. Txawm koj tsis yog thawj coj, tsis yog xib hwb thiab pawg ntseeg yeej tsis xaiv koj ua dej num hauv tuam tsev li los txhob poob siab, rau rau siab kawm Vajtswv txoj lus thiab niaj hnub thov Vajtswv pab rau cov thawj coj thiab cov ntseeg xwb ces twb yog ib tes hauj lwm uas zoo kawg nkaus lawm. Ib hnub twg tus Tswv yuav qhuas koj ib yam li hauv phau ntawv Mathais tshooj 25 tias, zoo heev, koj yog tus tub txib uas zoo thiab ncaj ncees, koj ncaj ncees rau tej yam uas me me, yog li kuv yuav tsa koj ua tus saib yam uas loj, koj cia li los koom nrog kuv txoj kev zoo siab. Tiam sis Vajtswv txoj lus kuj tau sau rau tus neeg tub nkeeg thiab pheej nkim nws lub sij hawm pov tseg li no: Tus niag tub txib uas siab phem thiab tub nkeeg, twb tsim nyog koj muab kuv cov nyiaj coj mus tso rau hauv txhab nyiaj, kom thaum kuv rov los kuv thiaj tau tag nrho kuv cov nyiaj rov qab thiab tau paj ntxiv. Nej cia li muab cov nyiaj ntawm nws coj mus ntxiv rau tus uas muaj 10 tas las, rau qhov txhua tus uas muaj lawm tseem yuav muab tsub ntxiv rau nws kom nws muaj nplua mias, tiam sis tus uas tsis muaj dab tsi li, txawm yog yam uas me me uas nws muaj xwb los tseem yuav muab rho tawm mus. Cia li muab tus tub txib uas tsis muaj nqis no pov rau sab nraud uas tsaus ntuj nti, nws yuav quaj qw tom hnyav qees qhov ntawd. Yog li peb cov ntseeg sawv daws cia li tsim dheev los, tsis txhob muab koj lub sij hawm mus kov xov tooj ntau ntau. Yog koj twb poob ib tav su rau koj lub xov tooj lawm, tiam sis koj tseem tsis paub tias yam tseem ceeb uas koj yuav saib yog dab tsi, ces cia li mus saib txog cov ntseeg, xyaum mloog tej nkauj ntseeg, tej nkauj txhawb zog. Tus neeg uas paub ntshai Vajtswv nws yeej tsis cia nws lub qhov muag mus saib tej yam tsis zoo. Tswv Yexus hais tias yog koj lub qhov muag ua rau koj poob kev txhaum, cia li muab nws nkaug pov tseg. Koj muaj ib sab tiam sis tau txoj sia yuav zoo dua li muaj txaus ob sab tiam sis poob ntuj taws. Yog li yog hais tias koj lub xov tooj tau ua rau koj poob kev txhaum, cia li xyaum tso koj lub xov tooj tseg. Muaj ntau nkawm niam txiv tau muab xov tooj tsoo taws tag twb vim yog tej kev txhaum uas lub xov tooj rhawv muaj. Lub xov tooj yeej tsis phem, lub xov tooj yeej yog ib yam khoom siv uas zoo heev, tiam sis dab ntxwg nyoog tus uas khib peb, ntxub peb thiab xav rhuav peb lub neej, tus dab no xav siv lub xov tooj los tawm tsam peb cov ntseeg. Nyob rau tiam ntiaj teb yuav kawg no Vajtswv txoj lus sau tias sawv daws yuav sau nthwv tuaj tawm tsam Vajtswv zaum kawg. Tiam sis peb puas xav tias ua li cas sawv daws ho sau nthwv tuaj tawm tsam Vajtswv? Puas yog nyob nyob sawv daws cia li tawm tsam tus Tswv? Tsis yog li ntawd, txhua yam no twb tau cog rau hauv cov ntseeg lub siab txij thaum lub xov tooj ntawm tes pib muaj los lawm. Nws zoo ib yam li lub noob nplej twb tau muab cog rau hauv thaj av, ib hnub twg yeej yuav tawg kaus. Tiam yuav kawg no yog tiam uas tej neeg sawv daws tsis hais tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg puav leej ua neej saum huab cua. Txhua tus nyias yeej kov nyias lub xov tooj thiab tsis muaj tsawg leej kam tseg sij hawm los saib phau Vajluskub. Yog li ntawd lub noob uas dab ntxwg nyoog tau muab cog rau hauv cov ntseeg lub siab dhau ntawm lub xov tooj no muaj ib hnub twg yeej yuav tawg kaus. Thaum nws tawg kaus ces twb yog thaum cov ntseeg yuav tso kev ntseeg tseg zuj zus mus. Yog li koj puas yog ib tug ntseeg uas tau tso kev ntseeg tseg zuj zus lawm? Yog koj tau tso kev ntseeg tseg zuj zus lawm ces koj twb nyob rau hauv nqe Vajluskub uas hais tas los saud hais tias sawv daws yuav sau nthwv tuaj tawm tsam Vajtswv zaum kawg. Thov Vajtswv txhawb peb lub zog kom peb niaj hnub nyob ze ntawm Vajtswv heev dua qub. Ua Vajtswv tsaug.